Assalawma áleykum, húrmetli ánjuman qatnasıwshıları, áziz miymanlar, qádirdan doslar. Meniń shayırlıq maydanındaǵı usınday kámtarin xızmetime júdá joqarı baha berip, sonshelli húrmet kórsetip, kewlimizdi kóterip, ilham berip atırǵanıńız ushın sizlerge shın kewilden minnetdarlıq bildiremen. Shayır húrmetine aytılıp atırǵan maqtaw sózler sizlerdiń shın kewlińizden shıqqanına hesh shek keltirmesten, men ózimniń erterekte jazǵan bir qosıǵımdı oqıǵım keledi. Qaraqalpaqtı kóp maqtamań kózimshe. Qarmaqqa tez qabatuǵın balıqpan, hár kimniń bar ázzi jeri ózinshe, shortanımday ańqıldaqlaw xalıqpan. Bul xalıqtı kózge maqtawdan kóre paydalıraq minin tawıp sókkeniń, qaraqalpaq jaqsı xalıq degenge babam sheship berip ketken shekpenin. Jalǵız atın soyıp berip qonaqqa, jayaw qalıp bul xalıq talay tarıqqan, sonı aytıp maqtay qoysań, biraq ta odan da zorın kórsetetin xalıqpan. Deregi kóp yoshıp ketse bul xalıq, dástanlardı qoyday dizip mataǵan, barlıq xalıqtı qaraqalpaqtan shıǵarıp, óz tariyxın baslar Adam atadan. Jek kórse ol, jek kóremen seni dep, saǵan barıp aytpaǵansha tınbaydı. Bir pul tapsa, bay dep sanań meni dep, esik jumsap qurtpaǵansha tınbaydı. Sumlıq qılsa, sır aldırar baladay. Kewilsheklik minezine kúyemen, biraq onıń keń jazıyra daladay azamatlıq keń peyilin súyemen. Miynet dese, jeń túringen palwanday, arbaǵa taw túye deseń túyegen, doslıq dese, juldız tawıp alǵanday xalqımnıń aq kókiregin súyemen. Tayın maqtap, atın minseń sınamas. Bul xalıqtıń minezine qanıqpan, kewlim meniń Jáyhun menen sıǵalas, sál nársege tasatuǵın xalıqpan. Jaqsı sózge jan semirer degen bar. Xoshametke hár kim háwes ózinshe. Sonda daǵı ótinemen, adamlar, qaraqalpaqtı kóp maqtamań kózimshe.